No Eestis sai vabaks 91. aastal ja natukene juhuslikult järgmine aastal 92 ma tahaksin nagunii Euroopasse sõita. Alguses ma ei mõelnud, et ma lähen Eestisse, sest kogu aeg terve elu see oli peaaegu see ei ole võimalik sinna minna, see on hästi kaugelt kuidagi ja keelatud või ma ei tea mis, aga mul oli Rootsist sõber, sa lähed Eestisse, siis nüüd ka, see vist ei ole nii lihtne, see on mis lihtne, iga päev läheb nüüd laevad. Ma mäletan see esimene päev, kõik oli nii võõrm, aga mingi sissehääl tuli ja ütles mulle, ole kodus. Kõik oli niivõrd põnev ja sügav ka, ma leidsin Kalmistu, kus näiteks mu vanaisa on ja ma leidsin vana maja, kus vanaema, vanaisa elasid, aga kui räägime eesti keelest, see tuli palju pärast, sest et lapsena ma kuulsin keelt, aga ma ei tahtnud eriti õppida. Seal Montrealis oli mingi eesti kool. Kui ma olin 8-aastane, 9-aastane, see ei olnud väga põnev, siis ma ei käinud ja kindlasti kahetsen sellest, aga kui ma olin vanaisa ja vanaema juures, nad räägisid, aga ja ma teadsin 1, 2, 3 ja nii edasi ja nad elasid ka Montrealis. Vanaema mängis klaverit ja ta oli tegelikult kõige kuulsam klaverist ja Eesti seltskonnas Ameerikas. Midagi jälle hästi sügavalt ma sain nendelt ja lõpuks seda tõi mind, ma arvan, tagasi siia. Ja kui ma tulin siia rohkem regulaarselt, siis ma ära õppinud mõned sõnad ja nii edasi, aga mul oli mingi blok. Kogu aeg, kui ma võtsin nagu grammatika või ma proovin nagu õppida eesti keelt, tekkis mingi frustratsioon keele kohta, et iga kord, kui ma proovisin õppima nagu, reegel on nii ja need reeglid ka tundsid nii keerulised ja ikka kord, kui ma proovin need reeglid kasutada, keegi ütles, et ei, see ei ole see kord, see erand on. Tekkis siuke frustratsioon, et ma nii proovin meeletada mingi imelik reegel, aga ei saa nagu nii kasutada. Aga lõpuks ma lihtsalt, ma mõtlesin, ma vabastan sellest frustratsioonist ja ma rohkem ei õpi, aga ma lihtsalt nagu lapsena ma lihtsalt kuulen ja proovin. Ja selle lähenemisega siis läks väga palju paremini. Ma käisin panga ja ma küsin seda ja ma sain seda või mingi kontrakt või kui ma ostsin endale korterit ja maakleid, kõik oli nagu eesti keel, paha eesti keeles, aga siuke nii suur rõõm tuli, et nad said aru ja ma kirjutasin lepingu notari juures ja kuidas ma võiks, see oli minu jaoks ime. Kui ma alustasin teiega seotud äri, see tuli nagunii lihtsalt iga päev. Ma hakkasin rohkem räägima, siis hakkasin rohkem kuulama ja proovida ja nii edasi. Ja siis oli, ma arvan, see elav stimul viimastel aastatel, kui ma teen üritused või degustatsioonid ja joomised, siis kindlasti see oma imeliku eesti keeles, aga ikka on parem seda teha. Täna. Wow. Väga head teed ma tõin teile, mida ma tõin hiljuti Hiinas. Mäletan kogu aeg, nad vastasid vähemalt too ajal, et 50 aastat inimesed siin elavad ja nad ei oska mitte ühte sõna, aga vähemalt sinna proovid ja ma arvan, ma kuulsin just nimelt seda lause, just nimelt seda järjestusest palju kordi. Keegi proovib meie pisikese ja imeliku, aga imelise keeles räägida. Et see on tõesti raske keel nagu saladuse kood või. Aga samas väga ilus, nagu tonaalne ja voolav ja mulle väga meeldib raba. Kuidagi see on väga konkreetne ja kui sa oled seal, kui see oli nagu teistmoodi nimetatud, see tunne oleks natukene teistmoodi seal olles. Ja isegi mõned sellised pahad sõnad on ka nii armsad. Isegi see sõna kurat on nagu, kui lihtsalt kuulad see k ja ur, see on nagu väike kass teeb midagi. On 102 aastane, aga super terav, ta elab Toronto. Ja mõnikord ma helistan talle ja
me räägime eesti keeles ja ta kogu aeg ütleb, et kui siin vana ema või vana isa teaksid, et ma elaksin siin, sõnad ei ole, et väljendada, kuivõrd rõõmsad nad oleksid olnud.